Apakah kalian tahu 3 jenis burung nuri terlangka di dunia? Yang pertama, nuri hyacinth. Bulu berwarna biru kobalt yang mencolok, paruh besar dan kuat, serta ukuran tubuh yang besar. Habitatnya di daerah rawa dan hutan di Brasil, Bolivia, dan Paraguay. Yang kedua, nuri kakatua pesek. Paruh besar dan melengkung. Bulu berwarna putih dengan jambul kuning serta ukuran tubuh yang sedang. Habitatnya di Pulau Filipina. Yang ketiga, nuri lori pesket. Bulu berwarna hitam dengan corak merah cerah pada kepala dan dada, serta ukuran tubuh yang sedang. Habitatnya Papua Nugini dan beberapa pulau sekitarnya.